Эбээн Бытантай улууһа тэриллибитэ 32 сыл буолла. Дьикти кэрэ айылҕалаах, сырдык санаалаах, эйэҕэс дьоннордоох сир билигин сайда үүнэ турар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр улуустааҕы оҕо киинин үлэтин туһунан кэпсиэхпит. Киин иһинэн элбэх куруһуок үлэлиир, оҕолор сөбүлээн сылдьаллар, эбии үөрэнэллэр, дьарыктаналлар, саҥаны билэллэр. Эбээн норуотун культуратын, историятын кытары билсэллэр. Саккырыыр эбээннэрин сээдьэтинэн биһигитини көрүстүлэр. Бу үөрэх дьылыгар үүрбэ биир үөрэх дьылыгар 214 оҕоннаах ваттан олоробут. Онтон биһиги биэс хайысханнан бу биэс направлениенан үлэлиибит. Художественно-эстетическай, художественно-прикладной, техническай уонна социально-педагогическай уонна естественно-научнай ити направлениенна. Ол курдук биһиги координациялыыбыт шаг будущей World Skills уонна буоллаҕына оҕо хамсааны Российское движение школьников. Улуустаах оҕо саас киинигэр оҕолорбут сөбүлээн дьарыктаналлар, күн аайы кэлэннэр манна иистэнэллэр, уруһуйдууллар, үҥкүүлүүллэр. Сыл аайы оҕолорбут биһиэхэ экспедициялыы тахсаллар. Руководитель Бекарманова Мария Сергеевна онтон тахса оҕону охваттаан хайын аайы ыстаадаларга ити курдук экспедициялаан отомаһа үөрэтэллэр. Ону таһынан бу биһиэхэ хас тылын үлэлиир растениеводство кружога. Онно биһиэхэ үлэлиир Рябчикова Алена Николаевна. Оҕолор растениеводствоҕа кэлэн күнэ дьарыктаналлар. Моркуоп, перец, оҕурсу, помидор, хибэккэ араһын үүннэрэн хаҕалаабыттара аны хайын теплицаҕа тахсыахтаах. Ньургуйаана Еремеевна Колесова кыргыттары иистэнэргэ үөрэтэр. Оҕуруо анньаллар, сарыы таҥас, таба тириитинэн сувенир оҥороллор. Отуттан тахса оҕо дьарыктанар бу куруһуокка Ньургуйаана Еремеевна бэйэтэ уус тарбахтаах иистэнньэҥ, тугу бэйэтэ сатыырын оҕолорго толору үөрэтэр. Основной бу мин холобура куруһуогум бу эбээн норуотун таҥаһын хөргүтүү, бу эбээн норуотун таҥаһын оҕолорго эдэр көлүөнэҕэ кэлэр ыччакка тиэрдии ыаллаах үлэлиибин. Бии буллаҕына бу эбээн киэргэлиттэн ураты өссө маннык паннолар иин оҥороллор оҕолор. Натуральный тугу туттаатыыбыт сарыы, муос. Ону таһынан Ону таһынан бу төбөҕө кэтэр бастыҥалар оҥороллор оҕолор. Уорта оҕолор оҥорбут туохтара. Уонна оттон сувенирдэр оҥоробут. Эмиэ төһө материалбыт тиийэринэн. Бу буллаҕына түгэһиир тоҕуһан сылыгар аналлаах сувенир. Оҕолор сөбүлээн дьарыктаналлар. Тапкаларга өрүү кыттабыт, прикладной өттүгэр кыттабыт, муода таҥас тигэл улахан улахан оҕолор таҥас тиктэннэр муода көрдөрөллөр. Курдук холобура бу улахан группалар маннык тиктэннэр. Бу буллаҕына сарыы, кукуна уонна оҕуруо. Бу буллаҕына юбката, билиҥҥи курдук бу юбката буолар. Бу буллаҕына үрдүтэ бу баар. Современный топ курдук тиктэллэр. Бу коллекция түөт туохтаах. Түөт таҥастан турар коллекция бу. Платье тиктибиттэрэ. Кырачаан Рамилия Стручкова эбэтин курдук иистэнньэҥ буолуон баҕарар. Билигин куукулатыгар таҥас тигэр, ордук оҕуруону тиһэрин сөбүлүүр эбит. Бу кукла бэйэтэ аны таҥаһынан тканинан тигэн баран кэтэппиппит уонна коробканнан тугун тикпиппит Мин эбээм эмиэ истэнэрин сөбүлүүр. Кини миэхэ эбээнский таҕыы тикпитэ. Маннык курдугу. Кини үчүгэй баайытык тигэр уонна кини оҕолорго тох тикпитэ. Уонна башмачок тикпитэ уонна атылаабыта. Мир Николаевич Слепцов Маранга эбэтэр эбээн тылыттан тылбаастаатахха кустук куруһуок салайааччыта. Манна билигин 41 оҕо уруһуйга дьарыктана сылдьар, графикаҕа, живописка үөрэнэллэр, элбэхтик выставкаларга кыттан миэстэлэһэллэр. Ол курдук, Арктика далекая и близкая бүтүн Россиятааҕы күрэххэ кыттан Гран-при хаһаайына буолбуттара. Мир Николаевич үлэтигэр элбэх саҥа ньыманы киллэрэр эбит, холобур, сугун уутунан уруһуйдааһын. Онтон атын өссө техникалары туттарбыт, холобура, граттаж диэн баар, холобура, түүннэн оҥоробут, оҥорохпутун ол светнан таһарандаанан буллун, ол светны кумаандырдым, холобура, клейдаан, холобура, туох оҥоробут диэх холобур. Кэнники ыллаан бэйэм чинчийэр үлэлээхпин, ол үлэм диэминэн холобура, сугуннан уруйдуубут. Хугуннан холобура, хугун, хугун отонну, отонну ыламмын холобура бэйэ Онон бэйэбит краска, айылҕаттан краскалар курдук курдук да. Холобура, хугуну булана, кини булана уулаах отон булар. Онтон бэйэн акварель буланна, эмне ууннан үлэлиибит акварель Ол ата туох булан эмне хугун эмне уулаах отон булан кини ровно акварельга эмне бастар демек. Постепенно холуная холоро хайыаны хырдааны харыга уруйдаан көрбүппү холобур ол турар харыга уруйдаа да а так бэйэм үлэм дьиэбэр угунна эбээн бытантарга олору быытынан оҕолоро оҕолор биле эбээн норуоту бэйэтин биле традициятын культуратын да обыжайдарын холоро устаада олоҕуттан дьэ кинилэр дьарыктарын туохтарын көрдөрөллөр диэби курдук да холоро бэйэни үксэ били хотугулуу каларитта себинне холоро да онду курдугулар хотугу олоҕу диэби курдук көрдөрөр Быстакалага хылнаайы быстакалага кыттабыт бу улусный булду республиканская булду всероссийская булду онно бары теория бидде миэстэлээбит грандалабыт оҕолорум да гранд ол хамуха ситиибит буолар бу аяллаат иккилаата да Арктика далекая и близкая диэн всероссийская конкурска кыттыбыппыт. Конкурс булан биэхэ холобура ылын үс сыл була дуу, ханнык тыл булан холор булар. Ол айы кыттан иэбит. Онно бу бүтэ кыттааммыт ылбана Горохова Нария диэн кыыс кыымла гран-при булта. Билигин эбэтэ быйыл Намнаа педколледжка үөрэнэ киттэ. Киирэн биллэр. Туттарсан дьиэлээхтик үөрэнэллэр. Устаада били портрет уруйдаппытым. Онно улана маннаа киһини портрет уруйдаппытым холобура. Холобура устаада киһитэ портрета диэн курдук. Портрет оҥотторбутум. Таба табыл таҥаста. Короче, тугун эрэ оҥотторбут. Портрет эрэ гына. Онто гран булбут этэ. Сүрүн уолаттар сөбүлээн дьарыктанар куруһуоктара уус кыһата буолар. Дьэ манна үһүс кылаастан саҕалаан уолаттар муоһунан кыһарга, уһанарга үөрэнэллэр эбит. Степан Николаевич Плотников үөрэнээччилэрин оҥорбут оҥоһуктарын биһиэхэ көрдөрдө, оҕолорун үлэлэринэн киэн туттар уонна элбэх саҥа санаа баар диэн кэпсиир. Бу Стручков Николай диэн бу тыбар олорор буол. Эмиэ бэрт уһуннук оҥорбуппут. Хас сыл диэххэ 2 сыл буолар уһу чахчы. Бэйэтэ онус кылаас буолла билигин дьиҥэ. Николай Стручков кыра сааһыттан манна дьарыктаммыт. Үлэтэ ситиһиилээхтик конкурска гран-при ылбытыттан үөрэр, ол гынан баран улахан үлэ оҥорор уустук, элбэх бириэмэни ирдиир, кыратык да сыыһыа суохтааххын диэн кэпсиир. Элбэхтик айылҕаҕа сылдьан, айылҕа оҥоһуктарын көрөн дьарыктанабын диир эдэр маастар. Бастаан муос булбуппут, онтон оҥоруохпут диэн хайаабыппыт. Тумуһун үлэлиир үчүгэй, сылдьыбытым ыраатта, ахсыс кылаас сылдьабын, сэттистэ. Сиэдэрэй айылҕалаах мааны үлэһит дьоннордоох Саккырыыр сирэ Түгэһиир эбээннэрин төрүт дойдулара буолар. Ол иһин эбээн норуотун тыына манна биллэр. Кыра оҕоттон саҕалаан бары төрүт культураларын харыстаан, чинчийэн үөрэтэ сылдьаллар. Эбээн тылынан сыаҥка, ырыа, үҥкүү туруоран оҕолору дьарыктыыллар. Оҕо киинигэр ансамбль иитиллээччилэрэ дьарыктана сылдьалларын көрөн олуһун да диэн үөрдүбүт, эбээн тыла минньигэстик да иһиллэр оҕолор саҥардахтарына. Хуличаан хулилин түрдэн чири, хакита адилаан какучаан хиппи, ороди куфаними бидилаан итеджи алараан, хуличаан кучукаан иҥталкаан, какучаан дөттен, амгала хапканы дисетен, ниннюңэсен нян саглаа гомеснен, тимин хуручаан нян дакамучетаки амран. Хуличаан, хуличаан, илли-талли куҥҥана. Хуличаан, хуличаан, эттөкүкэн ньурмарда. Кыкычаан, кыкычаан, ичиҥ-тумит таҥньабыт, иттэ-миттэ, чүөмү иһини таҥнарды эдэ кума, мин туотаан үҥээҥи күөли. Оо, нэмчим кэтии. Хуличаан хорчулаан, какучаан, хуҥалбин никаан хуҥалдьаныран, тараан фысыгаал өрөкчөөр, өдделин тыкашиди гүсэтте эттин. Кэпсээн, эмиэ ханан дии? Муонам-муонам хадьылкаан, дьор илати кариталкаан, коритикум тими таҥньалкаан, эмбэ ясалкаан, китап таҥньажи тукали. Ээ, тарап хуличаан, ха-ха-ха, нонам хекитав туркудин хи энес борбисин кунал би, Дүлэскэ бэргэн кунанни итми эсэн чэччэр хекитав кунанни. Мин хуличаан нян дакамучетаки амран. Хуличаан, хуличаан, илли-талли куҥҥадаан. Хуличаан, хуличаан, эттөкүкэн ньурмандан. Кыкычаан, кыкычаан, ичиҥ-тумин таҥньабуу. Иттэ, таабы кисми эсэр тажа хаттах тукали. Хуличаан киси эжиха китап кунжи мударан, тали хайыпта бали табнатигра, кими бережи тадук хакарынжи исагла габен. Баҕарыа этибит, улуустааҕы оҕо киинин иитиллээччилэригэр уонна уһуйааччыларыгар элбэх ситиһиини уонна дьоллоох оҕо сааһы. Салгыы билсииннэри этибит иистэнньэн көмүс тарбахтаах Антонина Слепцованы кытары. Кини тикпит таҥастара элбэх выставка конкурс кыайыылаахтара буолбуттара. Киһи көрөн сөҕөр да, маннык кэрэ көстүүлээх сиэдэрэй үлэлэри. Антонина бэйэтэ Муома улууһуттан төрүттээх, кыра сааһыттан ыстаадаҕа сылдьан элбэххэ үөрэнэн, билигин бэйэтэ иис киистэлэниин бар дьонугар үллэстэр. Бастатан туран бу тус хайыҥҥы тус. Бу сайыҥҥы туһунан Сайыҥҥы тыһы маннык ууран баран ортотут холобур маннык көрдөттөххө. Маны линейкэннэн маннык уруһуйдаан баран бу курдук уурталыыбын ромбиктары курдук үс аҥаар буолла. Дьэ уонна хаҕалыахпытын сөп. Халтаҥ таба маҥан тыһа бу август атырдьах ыйынааҕы. Маны ортотунан бу курдук. Бу бу халыҥ бу халыҥ өттө бу чараас өттө. Бу хаҥас өттө уонна уҥа өттө диэн арахсар. Манна бу ромбикпытын манна уруһуйдуубут. Маннык баран иһэбит. Биир өттүгэр эмиэ маннык гынан. Бу курдук по порядку баран иһэбит, уочаратынан баран иһэбит, онтон икки чэрээт барар. Так, бу, бу харата, бу маана. Билигин маны быһабыт. Бу сап көттүбэт ордук кырыйдахпын. Сап, сап ордуктаах, оччоно тиктокка сап көттүбэт. Оччо маннык тигэбит бу. Бу уһун түүтүн бартын кырыйабыт, ордор гына кырыйабыт маннык. Оччоҕуна тиктэхпитинэ биһи саппыт көстүбэт. Манна уулаах буолуохтаахпыт, аны ууга маннык гынабыт, түкпүтүн көтөбүт. Обязательно манан аҕыныахтыыбыт. Оччоҕуна кини хөллөн хаалбат. Түүтэ маннык хабыахтаах маны бу курдук. Бу. Бөттүнэ. Бу ойууну эр киһи унтуутугар бу курдук сонун да киэргэтиэххэ сөп, бэргэһэни да киэргэтиэххэ сөп. Былыргы эбээттэр маннык аттараннар тигэллэр ийэм кэпсииринэн. Аттарыллан тигиллибит таҥаһы Көрдөхтөрүнэ, сүрэхтээх кыыс диэн билгэлииллэр эбит былыргылар. Күтүөт кыыһы көрө бардаҕына эбэһээт бэрэбиэркэлииллэр эбит таҥастарын, хаптарын, ону бу курдук сыалай таҥаһынан тигиллибит буоллаҕына, ол аата туох кыратык сүрэҕэ суохтуҥу диэн өйдөбүллээх эбит. Ол иһин маннык бу маннааҕар кыра ромбик оҥоруохха сөп. Маннааҕар кыра. Ол иһин буолуп эбэһээт аттаран бу курдук туох баар таҥастарын барытын аттаран тигэллэр эбит. Уонна туох да кыраһыны хаалларбаттар, барытын тигэллэр эбит. Кыра чииккинэн тигиллиэхтээх буоллаҕына. Кыра чииккинэн манна. Онно түмэн баран эбэһээт төттөрү барыаҕын, көтүллүбэтин диэн. Кылгатан инник көрдөрдүм. Маннык таҕыста. Сап көстүбэт. Маннык бу курдук быһа-быһа баран иһэҕит. Бу, бу баар дьэ муспутум. Бу маны барытын аттарабыт. Түүтүн кырыйа-кырыйа маннык бара турабыт. Бу сайыҥҥы тус, бу сайыҥҥы элэмэс тыһы маанын ылан бараммыт бу туһаҕа таһаарар. Туһаҕа таһаарар. Барытын ромбиктаан баран тутта барытын уруһуйдуубут. Ромбик ойуубутунан уонна мозаик ханнык баарар ойууну түһэрэн хайыахха тигиэххэ бу баар бу чүөчэ холобура таба тыһаба. Бу унтуу билетэ буолар. Хайыҥҥыт табатыттара. Эдэр иистэнээччилэрбэр аха баҕарыам этэ үрдүк ситиһиини табылыннын да табыллыбатын даҕаны иннин диэки түһүнэн иһиэххэ наада. Табылыннын да табыллыбатын барытыгар кыттан иһиэххэ наада хайдах да буоллун. Бүгүҥҥү биэриибит түмүктэннэ. Инники өссө билсиһиннэриэхпит Эбээн Бытантай улууһун дьонун олоҕун үлэтин кытары Дьүлээски Бакалдамачаакла истала Аймакань.